Now singabantwana bakaNkulunkulu abahamba ngokukholwa, bazalwane. We are the children of faith, right? We are the children of faith. That is my sermon today. We are the children of faith. Singabantwana bakaNkulunkulu abakholwayo. Singabantu abahamba ngokukholwa, hayi ngokubona. Samukela izinto zikaNkulunkulu, hayi by sight but by faith. I'm reminded about Jacob. Lithi iBhayibheli uJacob uma efike e-Egypt, sekasondele insuku zakhe zokuthi zimphelele emhlabeni. The Bible says meqeda ukwamukelwa uFaro, uFaro atshela uJoseph ukuthi mthathe, umbeke, umenza anethezeke, akhululeke lana eGibhithe, abe nempilo ayifunayo, konke kumlungele. Haleluya! UFaro akashongo lutho ngokuthi uzomkhulula uIsrayeli, akashongo lutho, but uJacob ukhuluma noJoseph nabafowabo, uthi, "Ngithembiseni ukuthi uma ngifa la eGibhithe, anizongcwaba la, ngeke ningcwabe la." Why? Because Jacob by faith was able to see what Pharaoh had not said, ukuthi isikhathi sokuphuma eGibhithe sesisondele. You see, faith, bazalwane, ukukholwa, kwesinye isikhathi kumele si-challenge how we have been taught about faith. Sometimes you struggle ngama-teaching afundiswa enkonzweni, not because they are wrong, but because you are defending what you were taught before. We have a tendency of defending habits, nebazalwane. We defend habits, not principles. We defend habits, not the truth. Hallelujah! Uma ungafika emntwini uthi, "Yazi, ku-wrong ukudla umile," osejwayele ukudla umile uzodefenda the position ngoba sekuyinjwayelo. Sinenkinga yokudefenda injwayelo bese silahlekelwe yiloko kuyiko, ngoba ukujwayela is a comfort zone. But we need to learn, bazalwane, to move with God, because it is possible abantu abasifundisayo, they are human beings, and in them being human beings, mistakes can happen. And when God comes to correct mistakes, you may find ukuthi umuntu owakufundisa leyo nto sekayazi ukuthi bekuyiphutha, but abafundisi abalitholi ithuba lokubuyela ebazalwaneni babafundisa iphutha, but by the way, bekuyiphutha. UNkulunkulu uletha omunye umfundisi after azocorrecta lelo phutha lelo, bese wona ngoba wali-embrace lela phutha ngoba walithanda, bese ungafuni ukumuva. We need to change our attitudes, bazalwane. Now, what I'm telling to you today about faith, you must listen carefully because it's very important. Uma ufuna uku-understand faith, ufuna understand faith, you need to look at the father of faith himself, Abraham, and you need to understand, uma iBhayibhili lithi Abraham is the father of faith, right? In other words, you need to look at how faith worked for him. Hallelujah! Ring amen. Now, you need to understand that when he didn't have a child, he was promised ukuthi uzoba ubaba wezizwe, hayi wesizwe, and he accepted that. Lithi iBhayibhili, and it was accounted to him as righteousness. Wabizwa ngolungileyo kaNkulunkulu ngenxa yoku-accepta this by faith. Angisho, bazalwane? Right, but here's the thing here: the faith of Abraham was not a faith that was going to deliver the promise in his lifetime only. But it was going to start the promise in his lifetime and complete it down in his generation. This is where the Church of Christ needs to come back and realize ukuthi kunama-promises kaNkulunkulu that will not materialize for you, but they will materialize sowuhambile emhlabeni ebantwaneni bakho. Because what God speaks to you is not only for you, but it's also for your seeds. It's for your children. It's for your grandchildren. That is why uNkulunkulu wathi ku-Abrahama, "Uzoba ubaba wezizwe." In other words, my promises to you are not only for your lifetime, but for as long as your generations and your descendants multiply, I will keep on delivering according to the promise. Now, here's the thing ngebandla likaNkulunkulu. Uma bekholelwa uNkulunkulu about things, zingenzeki in their lifetime, uNkulunkulu uqambe amanga, uNkulunkulu akenzi into azishilo. But I want to correct you today. They are not all for you. They are not all for you. Some are for your children. Some are for your great children, great, great, great grandchildren, and even abanye ebewungazi ukuthi bazoba khona. Wena njengoba uhleli phambi kwami namhlanje, uhleli phambi kwami namhlanje, you are changing the course for people who are not yet born. Aha, thina amen, bazalwane. You see, that's why Abraham, although wapromiswa iKanana, azange angene eKanana. But the promise was to him. But azange angene, kwangena obani eKanana, bazalwane? Izukulu nezukulu zakhe, izukulu zakhe. But does that mean God didn't fulfill his promise? No, he did fulfill his promise. Now that's one aspect that we need to fix about faith. We need to fix this about faith. Hallelujah. You see, this is why selfishness and faith don't mix. This is the problem. Selfishness and faith azihlangani. Ngoba why? Selfishness is short-sighted. If it's not to me, then it's null and void. Hallelujah. But ukukholwa kubona beyond your lifetime. Ama-promises kaNkulunkulu, uma ngabe unokukholwa kokuthi izinto kumele zenzeke in your lifetime, then you are not talking about the promises of God because they transcend beyond your lifetime. So your faith needs to go beyond your lifetime. You need to have the faith that talks about the lifetime of your children, the lifetime of your grandchildren, the lifetime. You need to have that faith that goes beyond you. But that is why abanye abazalwane bangasakhonzi ngoba ayenzekanga in my lifetime. But God is not talking about your lifetime only. Ha, sinaman bazalwane. Praise the Lord. We need to change this. We need to change this. Praise the Lord. Now, the second issue that we need to fix about our faith. Our faith must not start. Akumelanga iqale ikhulume ngama-possessions. Akumelanga iqale lapho. That's the wrong place to start. Akumelanga iqale ikhulume nge-healing. Akumelanga iqale ikhulume ngomshado. Akumelanga iqale ikhulume ngento zala emhlabeni. Akumelanga iqale. That's not God's faith. Ukukholwa kwakaKristu kuqala ngempilo kunaphakade. Are you with me? Faith must start with eternal life. Ha, la nkudlo bonsifazana. Kumele iqale ngokuphila okungaphakade. Before izokhuluma ngezinto ozifunayo. Because here's the thing. Uma iqala ngezinto ozifunayo, then iba inkinga. Let me explain to you why. Ukuze wena ube nemoto, it would not need Jesus to come and die at the cross. Ah, thana nami, bazalwane. Ukuze wena ube nemoto, it would not need Jesus to die at the cross. Ukuze wena ube nendlu, it would not need Jesus to die at the cross. Uyangizwa? Ukuze wena ushade, ube uthole lo mshado ofuna. Wathi omunye engibuza Themba ukuthi ngizoze ebandleni lenu, bakhona abantu besilisa ngifuna ukushada? Ngathi abekho, kukhona isibusiso esingenza ukuthi ushade noma kukuphi. Ungalandelani nami uthi uzofuna amadoda, anginasikhwama samadoda, ungangikhuthuza. Angiphethe isikhwama, ibhege egcwele amadoda la, ugijima emva kwami ufunana namadoda. Kodwa khona isibusiso esenza izinto zize kuwe noma zikephi. Haleluya. Ukuze wena uthole umsebenzi, bekungadingekile ukuthi uJesu awufele umsebenzi wakhe esiphambanweni. UJesu bengeke eze emhlabeni ukuze wena ube rich. He wouldn't come. That was not a focus. Read the Bible properly. It was not a focus. Lezi zinto lezi ozifuna ensindisweni zazenzeka uJesu angakezi emhlabeni. Funda iBhayibheli, likhuluma ngomfazi omShunamayiti. Zazenziwa abaprofethi. UJesu angezanga, wayengadingekile for lezo zinto. Kodwa inye into eyayidinga uJesu ukuthi wena ube nokuphila okungaphakathi. That's the only thing. If ukukholwa kwakho does not start from there, it's a problem. It's a problem. That is why ibandla likaNkulunkulu, the moment linganayimoto, lingenazindlu, lingene, bayeka uJesu, ngoba ukukholwa kuqala in the wrong place. Bayabanda ekukholweni, bayabanda ekukhonzeni, ngoba ukukholwa kuqale from the wrong point. It didn't need Jesus ukuthi wena ube healed. Prophets healed people. They healed them. Hallelujah. Don't you read the Bible that the prophets were healing people? Don't you read about uNaaman owayenesichoko, waphiliswa umprofethi, wathi akahamba ogeza emanzini? Don't you read about that? Was Jesus there? But there's something prophets cannot do, is to give you eternal life. This is what Jesus came for. So when you say you have faith in Jesus, let it start on what he came for. He came for eternal life. That is why I say, he says, "Seek ye first his kingdom and his righteousness. And konke lokhu kuyonezelwa." Akathi ini, uthi lokhu, akakubizi ngegama. But makakhuluma ngalokho akuvele, uthi his kingdom. Now when you say others, you are saying not important. Not important. Not important for his coming. They may be important to you. Hallelujah. See that if ufuna ukubiza imvuselelo igcwale, tshela abantu ukuthi bazothola imoto, yobabeka izandla. Batshela abantu ukuthi bazomila iy'nwele lana ku-hairline ehambile. Uzobabona bazogcwala. Ngoba i-hairline inkinga ku-21st century. It's a problem, hairline. Huh? Ba-blame abantu abenza iy'nwele emasaluni, bathi yibona abangidonsa kakhulu. Gone i-hairline. Uma ungababiza uthi, "I'm going to lay hands on you. Gonna lay hands on you." Jesus didn't die for hairline. Jesus didn't. But Kanti yizona lezi zinto ezigcwalisa abantu emasontweni lately, i-hairline, imali, yi-that, yi-that. Uma uthi izani enkonzweni nizoba nokuphila okungaphakathi, it's not appealing. But let me tell you something, bazalwane. Jesus came so that you have life and have life in eternity. You must have life, eternal life. That's the reason uma ukukholwa kwakho. That's why umpostoli Paulo athi uma ukukholwa kwenu kukwezinto zale life kuphela, ningabokuzwelwa ubuhlungu. Usho kanjalo umpostoli Paulo, uthi uma ukukholwa kwenu okwale life yala kuphela, nina ningabohawukelwa, because you are starting in the wrong place. You are going to miss the heaven for the things of the world. You're gonna miss ifa lenu ngenxa yezinto zasemhlabeni. You are gonna miss it because uNkulunkulu. That is why, bazalwane, umuntu ukukholwa kwakhe kusendaweni e-right. I-setback in life ayimsusi kuKristu. Are you with me? Umuntu ukukholwa kwakhe okusendaweni e-right, ama-setback okulahlekelwa izinto akumsusi lokho kuNkulunkulu, because uyazi ukuthi unefa elingcono kunalezi zinto ezilahlekayo. But ukuze ubone ukuthi ibandla ukukholwa kwabo kuseyintweni, izinto zilahleka nokukholwa. That is why uJob makalahlekelwa izinto uthi, "Ngiyazi umhlengi wami uyaphila, uzoba phezu kothuli. I might be losing everything because, but ukukholwa kwami is not about these things. These things are just added." But you're gonna lose your inheritance because izinto ezi-addiwe zilahlekile. Uzolahlekelwa ubukholwa ngoba umshado wakho ubuqabise kangaka ukunikeza i-sense of being, because kunabantu abangena sense of being ngaphandle komshado yabo, iyabadefina. Haleluya! Kunabantu abangakwazi ukudefinwa ngokuthi bane-eternal life, badefinwa izinto abanazo. Uma ususa, bafila ngathi they are now nobodies. But umuntu ukukholwa kwakhe kukuKristu endebeni lalithi iBhayibheli khona. Hallelujah! There's no eye that has seen, no ear has heard, and nobody can understand and fathom what the Lord has prepared. Now this verse is very profound, because what the verse says is this, bazalwane. Let's simplify it for you. It's easier ukuba nokukholwa ngezinto zasemhlabeni. You know why? Ngoba kunama demonstration athi ziyenzeka. Wazi someone owathandazela umsebenzi and wasuyambone uthola. Wazi someone owathandazela that and that and that. Now ukukholwa kwethu, although sithi kuza ngezwi, kodwa kaningi akuzi ngezwi, kuza nge-demonstration. Someone prayed and it happened, therefore it will to me. Don't we do that? There's a demonstration about into zasemhlabeni. Someone wayeze enkonzweni wathi, "Ngithandaziseni bazalwane, ngifuna lokhu naloku naloku." Wathandaziswa ebandleni. Ukukholwa kwethu nge-healing kumile. You know why? Sabona abantu bebekwizandla bephila. That's why nama ngigula ngiyakholwa ukuthi uma ngibekwa izandla ngizophila. Nayo inkinga ngendaba yefa lakho ezulwini, there's no demonstration. You must receive it 100% by faith. God has provided no demonstration. Now, because there's no demonstration, we struggle to have faith in it. But unfortunately, faith must start accepting that before it translates into the things of the world. Now that's why the Bible says, "No, I have seen." What the Bible means is that no demonstration. And nobody, lithi iBhayibhile, no mind can conceive, right? In other words, nobody can explain it adequately. Because it's beyond human understanding what Christ has prepared. In other words, he is so mindful of you that when he prepared something for you, he went beyond what you can understand. That is why you struggle to deal with this. That is why you find it easy to accept lezi, ngoba ubonile, iso libonile, indlebe izwile. Lezi, bazalwane, ezaphezulu zithathwa kuphela abantu abayimisele ukuzithatha ngokukholwa, babe sebakholwa, ngoba khulumayo akawacamba amanga. Zifuna umuntu othemba uNkulunkulu engubaba ongawaqambi amanga. Zikhuluma ngezinto ongakazi uzibone, ongenamuntu ongakutshela ngazo, ongenamuntu onobufakazi bazo. Here's a problem. This is where isicebi salimala khona, ngoba isicebi masifika ezulwini sithi, "Shucks, what do I see here? uLazarus usesifubeni saka-Abraham, mina ngiyasha la." I know for sure abafowethu struggle to accept what I see here. I know for sure, unless kuthunyelwa isipoki siyobatshela abafowethu ukuthi ngempela kunjalo la ngoba uNkulunkulu uthi unotshe, abakholwe bangabonanga, ngoba akusizo zabo zasemhlabeni lezi. Lezi uzithola ngokuthi ukholwe, lezi uzithola ngokuthi ungaboni, lezi uzithola ngokuthi kungabikho iso elikunikeza i-evidence eyokuthi ngibonile. Lezi zitholwa umuntu othi noma ngingakezwa ukuthi kukhona ongenile ezulwini, ngiyala-accepta izulu ngokukholwa. I'm talking about faith, the faith of Christ. Now ukukholwa kwakho maqala lapho, bazalwane, ukukhonza kwakho nokukholwa kwakho akunyakaziseki, ngoba izinto zasezulwini azintshontsheki, into zasezulwini azidestroyeki, into zasezulwini akunasele elingenayo. Into zase kodwa emhlabeni, lezo nazo, le moto yakho enhle kangaka, uzodrayiva ku-R21, bayishaye ngamatshe. Akho udrayiva ku-R21, ushaywa yitsho, ucanga ukuthi kuneyipoki, ungadlulanga muntu, ubona ifastera lithi awudlulanga imoto, uwedwa R21. Drive imoto yakho kanokusho, fike endlini uyifice sinedent, ngoba ezasemhlabeni lezi esizixabise kangaka, they get dents, but kukhona esibizelwe zona ezingatholi ident, ezingenzeki lutho. La kungangeni khona sela, akungeni nundu, akoni lutho. Bazalwane, migrate your faith. May your faith move to the right things, lana iso nendlebe zingakezwa ngakhona. There's no demonstration. Let me teach you something today. You are busy with demonstrations. Uma ukholwa kwakuku about izinto, you are not busy with a real thing, you are busy with demonstrations. You are stuck. Let me teach you something. Demonstrations and explanations are not themes. They are not something. They are used as aids to explain the real thing. But inkinga yebandla istaka kuma-demonstration nama-example. Uma uNkulunkulu asupplya your needs emhlabeni, he's trying to say to you, phikelela. For ifa esezulwini. Uma ngiyakwazi ukukwenzela lokhu, imagine what I can do for you ekusithekeni. But guess what you have done wena uhleli kule demonstration? You're busy with demonstration. Ukhonza uNkulunkulu for demonstrations, ukhohliwe ukumbonga ngefa elingabuniyo. Unefa elingabuni eyolungiselwe lona uJesu avela lona emhlabeni. He came for that. Le moto nayo is just a demonstration yokuthi uqinisile ngefa lelana, but you're stuck ngale demonstration. Le ndlu nayo is just a sign and example yokuthi ngiqinisile uma ngithi zikhona. But you know what? Because inhliziyo yakho ayikho kulelo fa, but inhliziyo yakho ikuleli, and it is so important that it clouds your sight and your view on the other one. That is why, abazalwane, kulula ukusuka kuKristu ngenxa yalezinto. Kukhona abantu engikhule nabo baphumelela ngcono in life, mina kunini ngithandaza. One, they will not always happen in your lifetime. Two, they are a demonstration just that God is faithful. If you look at them like that, then you will accept lezi ekungenamfakazi ozozofakaza ukuthi, by the way, bavela abaprofeti bamanga, liars, bathi ngifile, ungibona nje ngavuka. Bagcwala abazalwane emathendeni. Uma ufuna ukudonsa abazalwane, iza nento engafuni faith. Baza abantu abaningi, bengifile ngavuka, izani ngizonitshela ukuthi ngiboneni. Hayi, dididi, abazali babulawa yi-gullibility. Gullibility, it's a problem. Zagcwala idididi zolalela amanga. Mhlawumbe lo muntu uyahallucinate, olalela amahlanya. UNkulunkulu, bazalwane, wanqaba ukuthumela. Why manje sesinomuntu ositshela ukuthi uNkulunkulu wenza opposite yezwi lakhe? But the Bible tells ukuthi God refused, wathi abalalela abaprofethi nabafundisi. Didn't he say that? But then suddenly nangu umuntu uthi mina ngivuke ekufeni. This person mhlawumbe befeyinte nokufeyinta, or he was in a trance. He doesn't know the difference between dying and a trance or dying and a faint. He doesn't know. He comes here, he's confused, and he pours his confusion on you, and you receive it in the name of Christ because you don't know the Bible. Bavela abantu and kwaveka igimmick eyi-one, kwaqhamuka igimmick eyi-one, ayagcwala amagimmick. Hallelujah. Do you know why government ihlupha charismatic churches? It's not because they do things that are unique. It's because bayaphapha, bayashova. Huh? Ngizakufundisa. Yabona into ezenziwayo amasonto laphana ngaphandle. Kunamasonto lana ukupeyita abantu is a practice. It's a practice. Kunobaba abapeyita bonke, mama nobaba. Badunusa phambi kwakhe. Dunudunu phambi kwakhe lo baba. Apeyite baba, apeyite mama, apeyite ngane. Kugijinywe, kukhiwiwe, kuyiwe lapha etoilet. Government akanankinga. Akanankinga. Government dunudunu leya. Ah, akanankinga. Maybe nawo ama-MEC adunusa khona ukuze ayothola amavoti, adunusa. But the moment this dunudunu becomes charismatic, problems start, because it's gonna be publicized on TV. Idunudunu izoba on your screen, igcwala iscreen sakho sonke. Uyibuza ukuthi kwenzakaleni manje. Idunudunu is charismatic now. It's charismatic. Then the government ithi no. Even if naye ake waya yodunusa manje, akayithandi lento ayibhekile e-TV. Bathini? Bathi uma umuntu, kusho bona abantu begovernment, uma umuntu ethi, "God has spoken to me," kumele ayocheck ukuthi uphilile na. But they are willing to accept isangoma esithi abaphansi bakhulumile. Praise the Lord. The problem is that the church chases izinto ezingabhalile. Uma ukukholwa kwakho kungabout izinto ekumele ukholelwe zona, angeke uloku ugijime ey'ntweni ezingakufuni. Sasewumpostoli Pawulo athi abantu bayamangala nokuthi asigijimi ey'ntweni abagijimela emva kwazo. But ibandla lanamhlanje ligijimisa izinto. Uma ungachomi ithende lana uthi ukhuluma ngempilo ngunaphakathi, ithende lakho lo-athendwa less than ithende lomuntu othi ngibeka izandla kuphuma imali. Hallelujah. But I'm saying today, ake sibuyeleni bazalwane ku-foundation of this salvation. Salvation is about eternal life. Uma ustrugglisha nge-eternal life, uma ustrugglisha lokho, unga-accepta konke okunye, awukakangeni embusweni perfectly. Usesene earthly mindset, awukabi ne-kingdom mindset. You need to have a kingdom mindset that starts from the kingdom and define the kingdom the way the kingdom is. It's about eternal life. It's about ukuthi mawufa wena ubone umbuso wezulu. It's about that. It's about wena ukholwe. Lithi iBhayibheli, uma singakholwa ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo, ukukholwa kwethu kuyize. Uthi umpostoli Paulo ukholwa kodwa kuyize. Are you with me? Ukukholwa kwakho kukhona kodwa kuyize. Why? Ngoba kuqale ey'ntweni, akukholwa in the resurrection. Bazalwane, let me teach you, akekho umpostoli, ungafunda iBhayibheli lakho, owabulawelwa ukuthi ubethandazela abantu babe nemali. Akekho owathandazela abantu ukuthi bagqoke kahle. Akekho. Babulawelwa ukuthi kwathi uJesu inkosi evusa abantu, uyinkosi evukile kwabafileyo, uyinkosi. Angeke abantu bakubulale, angeke abantu bakuzonde. USathane akanendaba nawe uma ukholelwe ey'ntweni, but uzosukuma the moment ukholwa kwakho kuthi it's about my resurrection, it's about ifa lami lasezulwini, it's about nempilo yakho yobungcwele izocaca-ke manje, ngoba uyazi ukuthi kuthiwani ngabantu abakholwa kulelofa. Uzotshentsha impilo. The reason why ukukholwa kwanamhlanje akuguquli impilo, ku-about izinto. Akuguquli izinto, akuguquli impilo, akumsusa umuntu esonweni. Okumsusa esonweni ukwazi ukuthi isono singihlukanisa nefa lami, and kufanele ukholwe ukuthi likhona lefa ukuze likwazi ukuqoqa impilo yakho, ukuze likwazi ukuphenduka, ukuze likwenze uqaphele uhamba kanjani phambi koThixo. Inkolelo yezinto doesn't cause anybody to repent. Instead, it creates the stubbornness and arrogance, because the moment umuntu eseyitholile lezi zinto, ubonisa ubunjalo bakhe ukuthi mina ngangizofuna izinto la. Me, I was here for things. Thank you kungithandazela, sengi-right. Haleluya. Wangixoxela omunye umfundisi ngomzalwane ebekangenzi kahle esontweni, empilweni, impilo ingamphethe kahle. Uthi lo mfundisi, hayi, umama walimala endleleni. Bazalwane, ningathemteki ukulimala endleleni for imali ye-road accident fund. Please don't be tempted like that, it's not worth it. So lo baba walimala emgwaqweni, wasuthola imali. Bethandaza, uthi besithandaza mfundisi ukuthi uNkulunkulu abahambele. Baba lona ahlala phambili, a very useful esontweni, afana noba usesenye nje ene. Afike esontweni, sonto lingakangeni, avule icabha lana, check i-spider web lana, akhanyisa, nitshele manifike ukuthi uthini umfundisi wangapha. Vula amawindi esonto, ekhuthele ubaba wakhona ngoba uswele. Ya, akekho umuntu o-useful esontweni njengomuntu kwesinye isikhathi inkolelo yakhe iseyintweni. Uzobonisa ubunjalo bakhe masekazitholile. Uthi lo mfundisi uma wakhe, umkakhe wabhadalwa, uthe makabhadalwa bathenga imoto, babangcono, basuka naselokishini. Angithi ninjalo bazalwane, indlela yenu yokubonanisa ukuthi manje seniyaphumelela ukuthutha elokishini. Ahane, ilokishi alisekho right, likho right ilokishi, ilokishi elabantu abahlwempu, kusho wena. Problem yethu, we have defined success in a bad way. Success for us is to be like white, is to be like oppressors, is to be like that. Is why I was asking somebody ukuthi why women who are in power in the workplace, they lose their womanhood, they acquire masculinity. How do I notice this? Hallelujah. I intervene in many issues. I'll tell you what happens. Nangumama unengane, uripota kumama omunye emsebenzini onengane, uyamtshela ukuthi, "Hey, ngicela ukuhamba, ingane yami kuthiwa iyagula." Have you finished everything? But you would expect ukuthi inimba ivuka, ngithi umama lo okhuluma nomunye umama, kodwa uphendula ngathi uyimi. Have you finished everything? Phela we don't want problems. Finish everything first, then ungahamba uyobona ingane yakho. Buphi ubumama? Where's the mother here? Uphi woman here? Where's the woman? Hallelujah. Ungazifunga ukuthi benze i-sex transition, abafuni nje ukusitshela, or bathatha ama-hormone changes tablets, yangabe isaphumelela, mhlawumbe azange babe nemali yokuqedela, ngoba iqala ngama-hormone tablets, bakupreparele so usebeyindoda engakatshentshwa ku-engine. Engine isisenjalo, kodwa imoto yona isimigrate-ile, akakwazi ukurelate nento zabomama anymore. Ngoba here's the thing, when we talk about diversity emsebenzini, we sound like we come to work in order to be the previously advantaged. The previously disadvantaged must acquire the habits of the previously advantaged. That's why abantu abamnyama abaningi mabafika emsebenzini baba ama-manager, balahlekelwa ubumnyama babo nobuntu, bese bayaguquka, babehave njengomlungu. Yila bantu akwazi ukungena umuntu e-restaurant, angene afuna ukuba yi-manager e-restaurant la angasebenzi khona. Ucabanga ukuthi ubumanager bakhe lena bu-applya nasemakenbini. Mangekho happy abasazi. Do you know who I am? I'm a manager, but you are not a manager here, not here. Hallelujah. I-problem, and then muthatha lo muntu umnikeze na umsebenzi. That is why I said komunye usize emsebenzi, ngathi I wonder abantu abaningi bethu, abazali bethu mabangasilandela emsebenzini, basizwe sikhuluma, basibuke senze izinto, will they not be embarrassed ukuthi ubani kanti lo? Akusiyona ingane engiyikhulisile lo engakwazi ukuzwelana nabantu. Umuntu uyakwazi ukucamouflage abazalwane abe ngathi umzalwane uma efuna lezi zinto lezi, akhonze nani, anenzele yonke. Uthi lo mfundisi-ke wathola imali, uthi weza ubaba emsebenzi enkonzweni, manje waqala weza ajampisa ama-Sunday, manje uyitholile into emenza ngcono, usehlala lapha emuva, sebamangele kanti uyakwazi nokubhala u-4, akaze abhala u-4 ahleli lo baba. Sekanesitayela sabantu abanemali sokuhlala. Uma unemali awuhlali njengomuntu onemali, ngisho ene ubhala u-4, manje kubonakala ukuthi phela usufikile. Ubusuhlala laphana emuva kukushinyelwa, ube busy nocingo lwakho, bakubambezela lento ekusebenzela, isiyakubambezela. Why? Because bekukholwa kwezinto lezi. It has nothing to do with eternal life. It has nothing to do. Uthe eqhubeka wasuyanyamalala enkonzweni. Uthe eqhubeka wathi, "Mina ngeke ngizwa ngenye indoda ingitshela ukuthi ngiphile kanjani." Le ndoda ebewuyilalela all along ungena lutho, ngoba why? You are defined by izinto sewunazo manje, awudefinwe yifa lasezulwini. You don't have kingdom mentality. Kingdom mentality accepts ukuphathwa, because in the kingdom kukhona umaphathaphathana in the kingdom. Akungendlubulundela in the kingdom. That is why our Trinity is a perfect example: Nkulunkulu Baba, Nkulunkulu uNdodana, Nkulunkulu Moya Oyingcwele. Haleluya! UNkulunkulu wonkulunkulu bobathathu, kodwa uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Moya Oyingcwele, akubi nokudlubulundela phakathi kwabo. Why? Because they are perfect. Where there's perfection, submission is automatical. Are you with me? Where there's perfection, submission is never a problem. But because in the Trinity there's perfection. Lithi iBhayibhile uJesu wehla weza emhlabeni, azange akubone kuyi-robbery. Why? Because there's perfection here. Lithi iBhayibhile wathi baceda ukuzithoba, wathi makabuyela ezulu, lithi iBhayibhile uNkulunkulu wathatha igama lakhe walenza laba ngaphezu kwawo wonke amadoda. Why? Because although enguNkulunkulu, azange akubone kuyi-robbery ukuthi ehle ezophathwa. Lithi iBhayibhili ufica uJohane umbhabhadisi, uthi, "Bhabhadise as God as I am, ngibhabhadise." Lithi iBhayibhili uJohane uthi, "But I cannot bhabhadisa wena." Uthi uJesu, "No, bhabhadisa me." Akakuboni ukuthi uNkulunkulu kumele kumenze ku-influence i-behavior yakhe la. What do you have on earth? But what do you have? Avuleni iBhayibheli, Matthew chapter 6, Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho kona inundu nokuqwala nalapho amasela efohla khona ebe. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungoni inundu nokuqwala nalapho amasela engafohli khona ebe. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho, nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. Amen. Hallelujah. Thank you, mzala. Lapho ingcebo yakho ikhona. Uyabona umuntu esingathi sihlezi nje sikhonzile avalele i-diamond kwakhe. Inkonzo le is too long. Baze bayintshontshe i-diamond yakhe. I've been told ukuthi abantu abanamabhizinisi abalali kaningi ebusuku. But le nto ngathi yafakazelwa enye ingoma ethi akulaleki uma unemali. Akulaleki uma unemali. But kuyalaleka uma unefa ezulwini, ngoba kungena isela nanundu zone. Are you with me, webazalwane? Kuyalaleka uma inhliziyo yakho ila kumele ibe khona. Iya kuyalaleka. The more ifa lakho landa ezulwini, the more inhliziyo yakho izawuthutha. The more ifa lakho landa ezulwini, the more inhliziyo yakho izawuthutha. Inhliziyo yakho ihlule ukuthutha ngoba ingcebo yakho uyidefine in terms of the earthly things. Uma ungenalutho, uthe lo mhlabelelo lowo bowuhlatshelelwa ulo uEsther, "Ngicebile he kakhulu ne xa ukimi Nkosi yami, ngicebile he kakhulu." Mawukimi Nkosi yami. Akakhulumi ngengcebo lena, akakhulumi ngayo. Haleluya. Abantu abahlabelela le ngoma, abantu abathi whether nginokudla or anginakudla, kodwa angeke ngisuke kuye. Whether nginemali noma nginamali, angeke ngisuke. Ngake ngashumela kule sonto, bazalwane, ngathi be content with your inheritance, be content. Uma ungekho content, uzonyakaziswa izinto. Uma ucontent, uzokwazi ukuthi noma into zingenzeki ngendlela yakho. Where do you expend your effort a lot? Do you expend your effort a lot fighting for things on earth? No, I first fight for my inheritance in heaven. That is why I fight anything engixabanisa noThixo, because I fight first for ingcebo engenzelwe yona lapho. I focus my effort on that a lot. That is why I say to you, angeke ube right with God for as long as inhliziyo yakho, ukukholwa kwakho kula, kungaqali la kumele kuqale khona. Hey, mntwana sekhaya, thutha. Ngiyazi washunyezwa kakhulu, ne washunyezwa kakhulu ukuthi you must believe God ukuthi nawe uzothola izinto. There's nothing wrong about that preaching. Ayikho into wrong ngaleyo preaching for as long as it does not emphasize lezo zinto in exclusion of what is primary, because lezi zinto lezi wena ozifuna kangaka, they are secondary, they are not primary. You understand mos? The primary purpose is about ukuthi uma ufa, that's why umpostoli Paul wathi, "Ah, to live for me is Christ, but to die is a gain." Inzuzo ukufa. Kusho umpostoli Paul ukuthi ukuphila kunguKristu, kodwa ukufa kuyinzuzo. Why? Let me tell you something, bazalwane. Masikhulisa ingane, sizifaka uKristu, sizilungisela ifa zasezulwini. Sifuna ukuthi noma singasekho emhlabeni, mase sisezulwini basilandele, sibabone, sihlanganiswe nabo again. That is why sibafaka uKristu basebancane. That's why sibashe abazali abakushiyele ifa elinguKristu, bakushiyele ifa elidlula wonke amafa. Hallelujah. They left you a good inheritance engekho umuntu ongakuphuqa yona. Usho njalo uJesu ekhuluma noMartha, uthi, "Martha, Martha, ubhizi nezitsha, ubhizi noklina, ucomplaina ngokuthi uMary akakusizi." Uthi uMary ukhethile isabelo ekuyisona ekungena muntu ongamephuqa sona. Uma ngabe usulibambile ifa obanjelwe lona uKristu esiphambanweni, ngikutshela iqiniso, walibamba nje, walibamba nje, impilo yakhe izawuqonda, ngoba kuthiwa abantu abaziyo bathi akekho umuntu owumntwana kaNkuluNkulu ongadlula emhlabeni athi meqeda ukudlula afise ukubuya. He, akekho, ngoba manje lokhu bekungenaso, kungenandlebe ezwile, manje usekubona. "I've never seen so much beauty. Why am I going back there?" Lo ngibuza abantwana ukuthi sidlani? Eh, sidlani? Eh, sidlani? Umama wala endlini uthanda ungitshela ukuthi alikho ilanga elibuhlungu njengokubuya kuholiday. Mayithi why? I-question ethi siyodlala. Ngilokhu angeke ngiyibuze-ke. Eh, sibuze. Sizobona iplan. We won't ask the question. Cabanga uma sewudlulile emhlabeni, nobody ask you that silly question. That's why umpostoli Paul athi, "For mina ukudlula emhlabeni akuyona inkinga, kodwa ngizwela nina enisalayo." Ngizwela nini mina, bazalwane? Uma ngicabanga ngokudlula kwami emhlabeni, angikhaliswa ukuthi ngidlule emhlabeni, ngikhaliswa ukuthi abantwana bami bayokhala. That's the thing, that's the only problem. But it's not about me, because mina ngiyazi ngilungiselwe okungcono. Haleluya! Ngilungiselwe okungcono la kungena kukhala khona, la kungena kulamba khona. La lithi iBhayibhili, uthi omunye makakhuluma uthi, "How can you say kumnandi kuba kuNkulunkulu?" IBhayibhili lithi akusenandoda akusenamfazi. Yini emnandi la kungena abafazi khona? You have a problem, you have a problem. Uphile sengiyazi uphilelani. I know now what you live for. Into eyenza ubumnandi kuwe sengiyayazi. Ufuna kube nabafazi, uzothola lento oyifunayo. Zikho, kodwa it's a mystery of God le. Kumnandi izinto ezidefine ubumnandi zakho zingekho. How do you understand this? Izinto ezidefine ubumnandi bakho azikho ezulwini, but yet it fulfills, because ithini iBhayibhili? Abantu bayaguqulwa bangabe basaba njalo. Hey, God is a clever God, eh? God is a wise man. Uyakwazi ukuthi unjani. Angeke akuvumele uyokuhlangahlanganisa izinto laphana, uloku uyojeqezana ney'ngilosi, ujeqeza iy'ngilosi. Kunabantu abanomkhuba omubi, bazalwane. Nabazi abantu abanomkhuba omubi. Kunamadoda anomkhuba omubi. Ngiyavala manje. Kunamadoda anomkhuba omubi. Ngangitshela umama ngithi angicabangi ukuthi ba-conscious about what they do. I don't think they are conscious. Abakwazi ukubheka umuntu wesifazane bangambheka izinqo, abakwazi. I think it has become such a problem that they are no longer conscious. It has become that deep. Badinga usizo, abadingi ukubekwa izandla kuphela, badinga i-rehabilitation, bafana noMr Nyawupe. It's a problem. Bese khona nabanye zokutshela, abanye bala ebandleni, abanye hhayi leli lami, ngisho la kaKristu, abakwazi ukuhlangana nomuntu. Buya mntana msuma ngenyawo, babone ukuthi benzani. Ehene, hallo, njani? Ngikhona. This they do. Ungahlala phansi. You know why they do this? To make a decision whether they must respect you or not. It's a problem, it's a problem. These people are defined, badefinwa izinto abanazo, badefinwa ukuthi ugqoka ini, iGucci. What label are you wearing? Uma ungagqokile ilabel, awudeserve any respect. What is sickening in the last days is that these things are happening in churches. They happen in churches where uma ungagqoki ilabel awufithi ebandleni. Nawufika uzizwe ukuthi angifithi la, angifithi la. Uma uphuma ucabanga ukuthi khona ozokubingelela, awuyigqokile into ebingelelisayo. Lana uJesu a-expect ukuthi wonke umuntu kumele a-amukeleke. La uJesu a-expect ukuthi othi, "Wozani kimi nonke, irrespective of your background, wozani kimi nonke." Ibandla lithi wozani provided. You know why? Because the church itself has missed the mission. The church itself has defined its progress and success in terms of abantu abasesontweni barich kangakanani, badriver, because the more they drive beautiful cars is the more ngizothola kweshumi. Kunethemba bayahlangana baxoxe ukuthi wena unama-big fish ayingaki. Abazona kusebona abantu manje sekwamafishi, khona ifishi encane, khona ifishi enkulu, khona ifishi ezacile, khona ifishi. But when the church is like that, it's no longer the church of Christ. It's not the church of Christ, because Christ will stop the crusade for the poor. Lithi iBhayibheli uma eqeda ukushumayela, aqeda ukushumayela uJesu, eyenza imangaliso. Ngiza ngikufundisa iBhayibheli. Lithi iBhayibheli ixuku sezihamba, isonto liphumile. Lithi iBhayibheli uJesu uthi, "Wo wo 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 wo, stop them, abadlanga. Dala bala. Kudala balana. Abadlile. Bazoquleka endleleni." UJesu onenhliziyo yomelusi, inhliziyo ekholwayo, uthi they will fall along the way. Uzani la uthi kubafundi bakhe, "Nina badla likaNkulunkulu, what do you have? Nina badla likaNkulunkulu, what do you have?" Haleluya. Lithi iBhayibheli omunye uthi, "Nginamalofu nje amancanyana, angeke anele sonke lesixuku." UJesu uthi, "Bring here." Uthi, "Make them sit down, make them sit down, make them sit down, make them sit down. We're gonna eat here, we're gonna eat, we're about to eat here." Because why? We stop the crusade for abantu abaswele. But ibandla likaNkulunkulu maqala lithi sistopa i-crusade for umuntu oze ngePorsche. We visited a church in Secunda with another friend of mine. We visited when I lived in Secunda. We visited a friend because I want a place abazalwane engingakhuleka nawo. Now there's this medical practitioner, naye umzalwane. By the way, medical practitioners ayasindiswa. Now we want to go to church. We drive, we say, "Okay, we're going to drive one car." There's no point driving two cars. We sleep in the same hotel. So there's no point. Then we drive, we park outside. We enter the church now. Kunosisi omendle egeyitini. Not egeyitini, esangweni, emnyango. Ehhen, u-usher. Uthi u-usher, bayangena abantu, akababuza imibuzo. Siyafika thina, uyasimisa. Manje what now? Yabo, sengibheke nesitulo sokuhlala esi-convenient. Angifuni ukugqama too much, ngifuna ukuhlala le. Ngicela ubuza, niyabobani? Ngithi, "Why? Why do you want to know who I am?" Uthi, "No, indaba umfundisi makuphuma isonto uzofuna ukuba netiye nani." Ngina, "But umfundisi uzoba netiye nathi sonke la?" "No. Uba netiye nabantu aba-specific. What do you do for a living?" "What do I do for a living? I'm not here for that. I'm here to pray." Ngathi, manje mina ngigcwele intuthu ke bazalwana. You know me by now. Ngathi mina, it's either you allow me to enter and pray or I go back. If I'm not allowed to enter without answering silly questions, then I'm willing to go back home. "Oh, okay. I no problem. Okay." Ngathi, "Yes, we are here to pray. We may not be here again because asiyabantu balana. Angisho? But we don't want to be respected based on ukutheni singabobani, senza msebenzi muni. The moment I tell you ukuthi I'm an advocate, advocate, I no longer have a name suddenly. Huh? Angisenagama manje. Angithi sinjalo bazalwane. Uma uwudokotela, zangifundise mina namhlanje. Uma udokotela uya ekhaya kini kubazali bakho, abazali bakho abaguli, abadingi udokotela. You need to go there and be the son they need. They need a son. Uma uyi-doctor, uma uyi-advocate, abazali bakho, they are not in need of a lawyer. They are not in trouble, by the way. They want a son. Iyekhaya ube indodana, iyekhaya ube indodakazi, iyekhaya. Anisakwazi bazalwane ukuba yilezi zinto. Ufike ekhaya kini kugqokwa ama-overall, kuhlatshwa inkomo, kunomgidi, uhlale emotweni uze ufake iy'mpahla ezimhlophe, azigqokwa makuhlatshwa. You don't do that. The problem ukuthi you are defined by who you are. The title, here's the best title that lethi iBhayibheli uthi uPaul Paul umuntu akaposte ngalokhu ukuthi uyazana noJesu. Umuntu akaposte ngalokhu ukuthi uyazana noJesu. Lama title wenu lawa eniwafundele, lawa enibhosta ngayo, senidefinwa ngawo nabantu bakini nabazali bakho abasakwazi. Mawufika kuba bakho sowungaphezu kwakhe, mawufika kuma wakho se awusalaleli wena, sowuhlakanipha ukudlula yena ngoba wena une-title akanayo. Hey! Lalela ntombazane, uma udate umuntu wafika ekhaya kini kusetshenzwa, eze azi ukuthi kuyasetshenzwa. Egqoke igushi. Mlahle. He doesn't know how to show up properly. Akakwazi ukushow up properly. Ugqoka impahla ezi-wrong la kusetshenzwa khona. Yabona mina, bazalwane, angikwazi ukupenda. But uma ngiza la, ngiyazi ngizozithela ngepende. Ngigqoka njengomuntu ozoyithela ngepende. Angeke ngize la ngizogoqa izandla, ngihlale ngigqoke iy'mpahla zikanokusho, ngoba why? By the way, I have a title. No, bazalwane, le nto sizozishiya la. Yabona le jazi owagqoka ugraduate, aliyokufaka ezulwini. Kunempahla elithi iBhayibheli kuyothiwa, "Obani laba abambethe ingubo ezimhlophe qhwa, behuba amahubo?" Lithi iBhayibheli zimhlophe, ezakho zimnyama. Wona uyazibona, abozicheck edrobhini. Yours are black. It can't be about them, they're black. Ezasekhoti nazo, they're black. Angisho bazalwane, ungawaprova at home, go and check them, they are black. So the Bible is not talking about them. Zisale emhlabeni. And lezi graduation, uma abantwana bakho bangafundi, ziba useless, huh? They become useless. Sebenzela ifa elingabuni, ekuyilona lizoguqula impilo yakho. Mncistro oguqula impilo yakho. Hallelujah. We thank you, Jesus. We thank you, our Father. Thabatha udumo lonke nezibongo, ngoba zikufanele. Akekho ofana nawe. Sibonga izwi lakho elikhuluma ekuyikona ninimandla wonke. It is sharper than any edged sword or a double edged sword. We thank you that usilungisele lona ukuthi ngalo uzosikhipha odakeni, usilethe kuwe. Sisize, Nkosi yamakhosi, ukuthi ngamandla wezwi lakho ukukholwa kwethu namhlanje kusuke kuqale la kufanele kuqale khona. Siyazi ukuthi usithembisile ukuthi uzohlangabezana nezidingo zethu zonke emhlabeni. Siyazi ukuthi usithembisile, kodwa sifuna ukubambeka lapho. Sifuna ukuqala la kufanele siqale khona. Busizwi la namhlanje lihlale empilweni zethu, in the mighty name of our Lord Jesus, amen. Asenze isidlo seNkosi, sihambe, bazalwane. Haleluya. Sizofunda encwadini kaJohn chapter 6 verse 53 to 58. Johane 6 53 to 58. Sifunde ngesiZulu, then we are done. Khona uJesu wathi kubo, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo, aninakuphila phakathi kwenu. Odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomuhla wokuphela, ngokuba inyama yami ingukudla isibili, negazi lami lingukuphuza isibili. Odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi, nami kuye. Njengalokhu uBaba ophilayo ungithumile, nami ngiphila ngoBaba, lowo ongidlayo naye uyakuphila ngami." Ngifike ku-50. 58. Lesi siyisinkwa esehle ezulwini, kunge njengalokho okhokho benu badla imana bafa. Osidlayo lesi isinkwa uyakuphila phakade. Lokho wakhuluma esinagogweni efundisa eKepernawume. Haleluya. Amen. Uma ungakwazi ukuhlanganisa isidlo seNkosi naloko engikusho la, uJesu uwumhlatshelo uNkulunkulu awenza in line with the old order. Uyangizwa mos? Lo mhlatshelo uNkulunkulu awenza for izono zabantu. This is what Jesus is saying here, ukuthi yena manje uthatha isikhundla, uthatha indawo yezimvu bezihlatshwa kwenziwa umhlatshelo. Manje uyiphasika lamanje. Asidleni isidlo senkosi, bazalwane. Siphilisiwe ngemvimbo yakhe, siphilisiwe ngemvimbo yakhe, siphilisiwe, Siphilisiwe ngemvimbo ngemvimbo yakhe, yakhe. Siphilisiwe, Siphilisiwe ngemvimbo yakhe. Siphilisiwe, Siphilisiwe ngemvimbo yakhe. Siphilisiwe, Siphilisiwe. Akekho bazalwane abamdlule ngephutha lana. Uma ngabe ukhona phakamisa isandla sakho. Abakudlule ngephutha mhlawumpeni bangakuboni. Mangabe kunjalo ke kungekho umuntu odluliwe, uNkulunkulu anibusise bazalwane. Andise imikhawulo yenu ningehlelwa ubuhlungu, abe nani kuko konke enikwenzayo. Alwe izimpi zenu ezwe lapho nisongelwa khona nenzelwa netulo. Haleluya. Alihlangahlanganisi itulo eliphambene nentando yakhe necebo lakhe. Amen.